Черкесктен соьйлеймиз. Куьн яхшы болсын, баалы радио тынълавшылар. Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Баслаймыз «Юреклерде яшайды» деген радио беруьвимизди. Уллы Аталык кавгадынъ авыр, кайгылы йыллары эрек кеткен болсалар да, енъуьвге миллетимизди, кыралымызды еткерген йигит баьтирлеримиздинъ атлары йойтылып, мутылып калмага тийисли тувыл. Буьгуьнги хабарымызды сондай йигит ердесимиз акында бардыргымыз келеди. Алимнинъ улы Кылышгерей Булгаров оьз заманынынъ йигит аьдемлерининъ бириси болган. Ол дуныядан кешкенли бир кесек заман болганы уьшин онынъ ислери, баьтирлиги акында соьйлеги несил билгенин суьемиз. Уьйкен Халк авылынынъ булгар тукымынынъ йигит ясы аьли балалай лётчик болгысы келетаган эди. Суьйтип, эсейген заманда сол яслыгында эткен мырады акында коьп хабарлаган. Коькте канат какпай ушкан куслардынъ эркинлиги мен самолёттынъ ушувын тенълестирип билген. Эште, сол мырат онынъ алдындагы аьскершилик йолын да белгилеген болар. Света, мине, янъыларда сосы янъы китабынъызды, 75 йыллыгына деп аталган китабынъыз, эскеруьв китап, уьйкен куллык, актарган заманда сонда бир уьйкен, бир кесек билдируьвлер сиздинъ атанъыз акында язылган бу китапка. Аьлбетте, аьдемлер, халк, миллет, кырал болсын, оьсип келеятырган аьдемлер оьзлерининъ баьтирлерин билмеге кереклер. Сол йигит аьдемлердинъ санында сиздинъ атанъыз да болган. Ол Ленинградты коршалавда, Ленинградтынъ блокада заманында биринши куьннен алып кавга эткен, кыралымызды коршалаган. Сонынъ акында кайдай эскеруьвлеринъиз калган, не зат айтпага ойланъызды? Мен билемен, ол аьли кишкей бала болып атланган кавгага, сол тувыл. Кайтип басланган онынъ аьскершилик йолы? Атам лётчик болмага мырат эткен эди. Авыл школасын кутылганлай, кагытларын ярастырып, оьзининъ ясын оьстирип, Таганрогтынъ авиация училищесине йиберген. Ама ясы етпеген себептен кагытларын кайтардылар. Атам мырадына ете алмады. Аьли школда окыган заманнан мырат этетаган болган лётчик болмага деп. И 1940-ншы йылдынъ сентябрь айында атамды Кызыл аьскерге шакырганлар. Ярастырылган кагытлары ман 18 ясында эди, а оьзи 17 ясына да толган йок эди. Кызыл аьскерге кетеди, Ленинградка туьскен. Ленинградта орналаскан воинский частьке туьскен. Полковой школага йибергенлер. Сол полковой школада окыган заманында ердеслери мен де раскан болган. Ладожской, Ладога коьлдинъ янында туратаган болган эки полк, эки учебный полк. Бир столовыйда ас ишетаган болганлар. Сонда ас ишип шыгыятырганда акам, бирев артыннан келип коьзин юмады. Бурылып караса, Алексей Кругляков, Адыхабльден. И тагы да экинши Абазактан Мухап Ионов пан да расадылар. Бек суьйингенлер, бек куванганлар. Кавга басланган, баска фронтларга туьскен. Эки-меки йок, раскан йоклар. И Алла Таала буйырткан йок, экеви де кавгадан кайтпадылар. Мен ол йолдасларымды мытаяк тувылман деп, атам суьйтип айтатаган эди. А мына Ленинградта биринши куьннен алып болган дейсинъ. А хабар айтатаган эдиме оьзи Ленинградтынъ акыннан? Атамды сол кавга басланганда, сол Ленинградка мыналарды неткенлер. Ленинградка орналастырган. Аькелгенлер сонда. Ленинградты коршалав уьшин согыслар немец эм финн аьскершилери мен аьскершилик блокадасы энъ де кыйынлы эм авыр шаклардынъ бириси болды. 1941 йылдынъ 8-нши кийик айыннан алып, 1944 йылдынъ канътар айына дейин барган коршалав согыслар 872 куьн барганлар. Сол савлай куьнлерде бизим ердесимиз 43-нши зенит артиллерия бригадасынынъ разведка боьлигининъ тамадасы болган. Сондай эткен йигитлиги уьшин, баьтирлик коршалав уьшин Кылышгерей Булгаров «Ленинградты коршалав уьшин» медаль мен савгаланган. Бек катты, бек сувык эди. Эки яктан да кеше-куьндиз бомбалавлар, аткышлавлар токтамайтаган эдилер деп атам айтканы эсимде турады. Янъы келген эки яс аскершиди бомба атылувдан тасаланынъыз, тасаланынъыз деп, атам оьзи минген, коьтерилген, наблюдательный пунктка оьзи коьтерилген. Ана топтынъ атылган неси соннан ушып туьскен. 5 метрлик бийиктен соннан ушып туьскен. Авыр яраланып, басына госпитальге туьскен. Бир айдан сонъ тагы да оьзининъ разведбоьлигине кайткан. А зат айтатаган эди, зат хабарлар айтатаган эди, мине, кавгадынъ акыннан, сол уьйкен блокада, энъ кыйынлы заманлар сол заманларда болган, блокадада болган, коьп коьрген, коьп неткен дейди, коьп затка шыдаган, зат хабарлар, мине, айтатаган эди кавгадан сонъ йылларда. Атам кавга акында айтпага унамайтаган эди. Куры эки кайта айткан. Биринши кере радиовещаниеден Батыр Баисов келгенде, интервью алма деп, экинши кере Адыге Хабль район маданият уьйининъ басшысы Любовь Алексеевна Мацукатова 50 йыллыгына, Уьйкен Аталык кавгадынъ 50 йылына стендлер этпеге керек. Аканъыз, бизим районда куры сизинъ аканъыз болган, кавгадынъ 900 блокада, Ленинградтынъ 900 блокадасында деп буйрык берип, биз атамызга барып, тилеп, сол заманда айтты бизге. Оннан алдын айткан йок? Айткан йок. Сол айтканлары атамнынъ сол калды бизде. И сол айтаягын бизге сол айтты. Аьптем, мен, синълим айтканларын яздык. Атамыз авырды. Айдан артык авырып ятты. Эсине туьскен, коьрген затлары. 1942 йылдынъ декабрь айында атамды штабтынъ полкына шакырганлар да, штабка шакырганлар да, пакетти аькетпеге керек деп, майор Смирнов пакетти колына ыслаткан. А кийимлери бек осал болган. Блокада йок та, кийим не, нетилген. Сентябрь месяцта, сентябрь айда басланган блокада. Мыналар сол анадай не кийим мен калганлар. Шинель, фуражка басларында. И соны аькетпеге деп буйрык береди. Бараяк ерим бир 3 шакырым кадим ер эди. Бараман, бараман, кар, куьртик. Сонъы йоктай коьрип, сонъы болаяк тувыл, мына йолдынъ сонъы болаяк тувыл деп, суьйтип еткен, штабка, несине еткен, кирген, сол манъгаз окопка кирген. Сол пакетти берген эдим, бети куьптей болып сискен де, бети, колы, ана келгенше ким уьссиген. Госпитальге яткызтканлар. Аьруьв болганнан сонъ тагы да оьзининъ отделениесине кайткан. А Енъуьв куьнин ол калай йолыкканды? Айтпайтаган эдинъиз, Енъуьв куьнин. Енъуьв куьнин атам Забайкальский фронтка баратырган поездде йолыкканлар. Японский милитаризм мен кавга этпеге деп баратырган йолда. А мен билемен, Света, ога кыйын болатаган эди соьйлемеге деп айтасыз сиз, кавга акында айтпайтаган эди деп. Ама ол кавгадан сонъ, неше бир йылдан сонъ ол Ленинградка. 1968 йылда атам председатель райпотребсоюза болып куллык этетаган эди Адыгабельде, районный центр Адыгабель. Сонда куллык этетаган эди. И Мурманский областьке, Кандалакшага командировкага бармага керек. Келгенде айткан, суьйтип, сонда командировка, Ленинградта да токтарман, кавга эткен ерлеримди коьрермен деп, суьйтип уьйден шыккан. Суьйтип Ленинградка поезд келип, вокзалга токтаган. И йок, аякларым юре алмады, дейди. Артына кирген. Туьсе алган йок. Туьсе алган йок. Поездтен туьсе алмадым, дейди. Ленинград, блокадалы Ленинград коьзимнинъ алдына келген. Коьз алдына блокадалы Ленинград келген. Коьзимнинъ алдына блокадалы Ленинград келген деп суьйтетаган эди. Енъуьв куьнин йолыкканнан сонъ да Кылышгерей Булгаров тез ок тувган юртына кайтпайды. Онынъ аскершилик йолы битпейди. Ол совет-япон кавгасында катнасады. Кылышгерей Алим улы ПВО аскерининъ Забайкал фронтынынъ зенит артиллериясынынъ взводынынъ басшысы болган. Тек 1946 йылдынъ тамыз айында ол тувган юртын табады. Ол кавгадан, кавга кутылганда тез ок уьйине келмей, ол ерде ана бир кавгага да барган ол. Японский кавгада да болган. 1946 йылдынъ 22 июнинде уьйге кайтып келген. Уьйге кайтып келген. Бир айдан сонъ, август айында, Иконхалский райком, партия райкомына куллыкка шыккан. Сонда куллык этип баслаган. Инструктор болып, орготдела. 1947 йылда Ставрополь край партшколага окымага йибергенлер. Оннан кайтып келгенде экинши секретарь, Иконхалский райком партиядынъ экинши секретарь болып куллык эткен. Сонда куллык эткен заманда экинши секретарь болып Зоибна ман бирге куллык этемен де, Зоибна айтады: «Мине, сен де окувынъды кутылып келдинъ, Света. Сендей болып мен де окувымды кутылган заманда сенинъ аканъ мага ярдам этти. Барып келип областной библиотекада куллык этетаган эдим. Мени заведующий этип Адыгхабльский районный библиотекага сенинъ аканъ салган. Мен мытаяк тувылман аканъ эткенин. Оьзи бир класста да окыганмыз. Энъ аьруьв окыйтаган классымызда сенинъ аканъ Кылышгерей эди», — деп Зоибна соны айтып туратаган эди. Сол заманларда папа сол экинши секретарь болып куллык эткен заманларында Фатима Исхаковна язады 2005 йылда газетке. Алал конъысым Кылышгерей авылдасларына, билгенлерине, таныганларына ийгилик этпеге шалысып яшады. Бос соьзли болмас уьшин, оьз яшавымда бу аьдем мен айкасувлы болганымнан бир яркын коьринис келтирейим. 1958 йылда мен Черкесск педучилищесин кутылганым акында диплом алып кайтканымда, Кылышгерей партиядынъ Адыгхабль райкомынынъ секретары болып куллык этетаган эди. Бир куьн Адыгхабльге барганымда Кылышгерей мен раса койдым. «Не этип юрисинъ?» — деп меннен сорады. Мен училищеди кутылып, колыма диплом алганым акында айттым. «Сага энди куллык керек деп турасынъ тагы?» — деп сорады. «Оьзинъ окыган Иконхалк авыл школасына баргынъ келеме?» — деп. Мен уьндемей басымды тоьмен салдым. Кай заманда да айтканын ерине еткерип билетаган Кылышгерей меним бактымды белгилевде катнасканын буьгуьн де мута алмайман. Яткан ери ярык болсын, 1959 йылдан алып тийисли тынышаювга шыкканша тувган авылымнынъ школасында куллык эткенмен. Мендей коьплерге сосы ийги аьдемнинъ акыл соьзи де, сезимли ярдамы да керектилер. Онынъ акыннан язган, айтып оздынъыз, Батыр Борисов радиога белки не алган болар эди, интервью алган болар эди, сонъында газетадынъ бетлеринде де шыгарган. Не затлар язатаган эди олар? Олар ман заттынъ акыннан боьлисетаган эди атанъыз. Батыр Борисов акам акыннан бир аьруьв этип язган. «Света, атанъ Кылышгерей Булгаровты тек районда тувыл, областимизде де танымайтаган, сыйламайтаган аьдем йок болар. Адыгхабль районынынъ басшылавшы орынларында куллык этетаганда ол «Ленин йолы» газетасы ман да айкасатаган эди. Газетамыздынъ бетлеринде партия, хозяйстволык курылыслар бойынша оны ман хабарласувлар орынластыратаган эдилер. Кылышгерей кайдай сорав бойынша да соьз козгалса, маселеди терен билуьвин, кайсы исти де ерине еткерип бажаратаганын коьрсететаган эди». Мине сосындай сыйга тийисли, коьрнекли, уьлги алмага болгандай аьдемлер бар бизим халкымыз арасында. Олардынъ атлары оьмирлерге, несиллердинъ эслеринде, айткан соьзлеринде, эскеруьвлеринде яшамага тийислилер. Йолдаслар, соны ман «Юреклерде яшайды» деп аталган радио беруьвимиз сонъына келди. Биз сиз бен аманласамыз, яхшылык пан калынъыз. Буьриленеди керпе терек, алма, сув уьстине туман яйыла. Сув ягарга шыгады Катюша, шыга эди йылга ярына. Сув ягарга шыгады Катюша, шыга эди йылга ярына. Шыга эди, айта эди йырын коьнъирт кара куслар акыннан. Эске алып оьзи суьйген ярын, оннан келген письмо акыннан. Эске алып оьзи суьйген ярын, оннан келген письмо акыннан. Эх, сен, йырым, йырым меним бараш, кустай ушып куьннинъ артыннан. Пограничник яска этип айташ, салам Катя кыздынъ атыннан. Пограничник яска этип айташ, салам Катя кыздынъ атыннан. Мутпасын ол мендей ашык ярым, эмесин ол кайтып ойырлай. Сакласын ол тувган-оьскен ерин, а Катюша суьювин саклай. Сакласын ол тувган-оьскен ерин, а Катюша суьювин саклай. Буьриленеди керпе терек, алма, сув уьстине туман яйыла. Сув ягарга шыгады Катюша, шыга эди йылга ярына. Сув ягарга шыгады Катюша, шыга эди йылга ярына.